Tireté aux Grecs. Le soleil apparut, sa clarté menaçante. Du fer des boucliers jaillit en longs reflets. Les guerriers sont debout, immobiles, muets. Ils pressent de leurs dents leurs lèvres frémissantes. Tous, pleins d'un vague effroi qu'ils ont peine à cacher, attendent le péril, sans pouvoir le chercher. Moment d'un siècle, horrible attente. Hein? Quand donnera-t-on le signal de marcher? Vieillard, garde ton rang. Mais il court, il s'écrie. Le signal est donné de vaincre ou de mourir. Ma vie est mon seul bien, je l'offre à la patrie. Liberté, je cours te l'offrir. Aprabre tout guerrier dans la vigueur de l'âge, qui s'enfuit comme un lâche en spectacle au vainqueur. Tandis que ce vieillard prodigue avec courage un reste de vieux sang qui réchauffait son cœur. Sous les pieds des coursiers, il s'adresse. Il présente sa barbe blanchissante, l'intrépide pâleur de son front irrité. Tombe, expire, et le fer qu'il voit sans épouvante de sa bouche expirante arrache avec son âme un cri de liberté. Liberté, liberté, viens, reçois sa grande âme. T'avances nos coursiers sur tes ailes de flamme. Viens, liberté, marchons. Au vautour dévorant, que nos corps, si tu veux, soient jetés en pâture. Il est 100 fois plus doux de rester dans tes rangs, vaincu, mort et sans sépulture, que de vaincre pour les tyrans. Gloire à nous, gloire au courage, gloire à nos vaillants efforts, à nous le chant du carnage, à nous les restes des morts. Rapportons dans nos murailles ce qu'au glaive des batailles le dieu Mars avait promis. Citoyens, voilà vos frères. Ils ont pour les funéraires les drapeaux des ennemis. Survivre à sa victoire, ô douce et noble vie. Mourir victorieux, ô mort digne d'envie. Ils rendre sans blessure, et non pas sans laurier, l'heureux vengeur de nos dieux domestiques. Quel bras reconnaissant dresser ses portiques, que de fleurs sur ses pas, que d'emblèmes guerriers. Le peuple, au jeu public où ce héros préside, se lève devant son appui. Le vieillard lui fait place, et la vierge timide le montre à sa compagne en murmurant « C'est lui !» Il rentre le vainqueur, main portée sur ses armes. Est-il pour son bûcher d'appareil assez beau? Pour le pleurer est-il assez de larmes? Est-il marbre assez pur pour orner son tombeau? Ses exploits sont chantés, sa mémoire est chérie. Il monte au rang des dieux qu'adore la patrie. Elle comble d'honneur ses mânes triomphants, et son père, et ses fils, et sa famille entière, et les enfants de ses enfants, dans leur postérité dernière. Debout, la lyre en main, à l'aspect des deux camps, ainsi chantait le vieux Tirté. Pour la Grèce ressuscitée, que ne puis-je aujourd'hui ressusciter ses chants? Je vous dirais, aux Grecs, ressemblez à vos pères. Soyez libres comme eux, ou mourrez en héros. Jadis vous combattiez vos frères, et vous combattez vos bourreaux. Ils viennent, aux clartés dont la mer se colore. J'ai reconnu leur pavillon. Quel volcan lançait ses épais tourbillons. Dans l'ombre de la nuit, quelle effroyable aurore. La dernière pour toi, que la flamme dévore. Chia, tu vois tomber tes pieux monuments. Il tombe ces palais que l'art en vain décore. Et de ces bois en fleurs, de tendres serments, hier retentissaient encore, sortent de longs gémissements. Ouvrez les yeux, ô Grecs, prêtez l'oreille. Vous verrez le tombeau, vous entendrez les cris de tout un peuple qui s'éveille, poursuivi par le fer, la foudre et les débris. Vous verrez une plage horrible, inhabitée, où, chassé par les feux vainqueurs de ses efforts, le flot qui se recule en roulant sur des morts laisse une écume ensanglantée.
Vengez vos frères massacrés, vengez vos femmes expirantes. Les loups se sont désaltérés dans leurs entrailles palpitantes. Vengez-les, vengez-vous, Ténédos, Ténédos, deux esquifs à ta voix ancienne et les flots. Elle, vomie par ton sein sur la plaine azurée, s'avançaient ces serpents hideux, s'adressant, perçant l'air de leur langue acérée, de leurs anneaux mouvants fouettant l'onde autour d'eux. Quand la triste lion les vit sous ses murailles, à leur triple victime attachée tous les deux, à saisir, l'enlacer de leurs flexibles nœuds, l'emprisonner dans leurs écailles. Tel est plus terrible encore, ces deux esquifs de front fendent les mers profondes, de voir à me battre les ondes, aller vers ce vaisseau cinglé d'un même essor. L'incendie a glissé sous la carène ardente, il se dresse à la poupe, il siffle autour des flancs, de cordage en cordage il s'élance, il serpente, enveloppe les mâts de ses replis brûlants. Sa langue de feu, qui s'allonge leur cime, saisit leur pavillon consumé dans les airs, et, pour la dévorer, embrassant la victime, avec ses mâts rompus, ses ponts, ses flancs ouverts, ses foudres, ses nochers engloutis par les mers, s'enfonce en grondant dans l'abîme. Ah, puisses-tu toujours triompher et punir? Ce sont mes vœux, au gré, c'est devançant l'histoire. Jadis le retire-t eût prédit ta victoire. Alors c'était le temps cher à ton souvenir, où les amants des filles de mémoire, comme dans le passé, lisaient dans l'avenir. Mais du jour qu'infidèles à ces vierges célestes, leur hommage adultère a cherché les tyrans, du jour qu'ils ont changé leur parure modeste, contre quelques lambeaux de la pourpre et des grands, qu'ils ont d'un art divin profané les miracles, en illustrant le vice, en consacrant l'erreur, à leur bouche vénale Apollon en fureur, a ravi le don des oracles. Condamne, toi, ma muse, à de stériles vœux, mais refuse tes chants aux oppresseurs heureux, que de la vérité déverse sur les esclaves. Ces chastes faveurs faisons nos seuls amours. Sans orgueil préférons toujours une pauvreté libre de riches entraves. Et si quelque mortel justement respecté entend frémir pour lui les cordes de ma lyre, ô ma muse, qu'il puisse dire, s'il ne m'admirait pas, il ne m'eût pas chanté.